Kardom, nelimen Augustine Rongphar. Non kedo labang ke Choto Lengri, four lane lapu Dillai pen vangpet pulo tangte, four lane ladak toll gate doji, toll gate pen nangparchot. Pini ladak la-an amonit kachingrum nangkok labang ke patumi ilitum a-Karbi aphan, bangphli aphan, Nagaland pen kevang a-Naga atum untik areng kepaso ketheng kechok. Atove ajo PC hospital, Manja hospital an kachepon nang. Laso ajok alanglitum aphan meme henono kipu dolang. Ladak kangton pen danglok lapen itum a-Karbi aphan, angton a-Karbi aphansi meme henono kipu. Laso alam patove ajo angbong ilitum kadokave ta chinilo, lasi ningduklo, lasi pini ladak keba hamphang asong do-an Karbi tangte Karbi pu chipusi pini ladak ilitum amonit atum penang an chingrumlo ladak. Laso along camera person paklang ponji, non hapu langtha yo. Ilitum a-Karbi pen mate angtan pen kevang a-Naga atum ongmu. Ilitum a-Karbi ke chelang-et pulo tangte bang 10, bang 30, 40 bak si do. Sitame bang ke angtan pen kevang chotsi langtha jo. Halapu ke bang 100 sose amonit kevang. Lasi ilitum border along ili Karbi atum areng ahu keso nang lake lam kimi kalilo, ilitum chinilo lapen emek hini pen thekdun longbomlo. Lasi kopi apotsi ilitum a-Karbi aphan la-an kelang roplo? Kopi athesi angtan pen kevang kibe kichek lo ilitum Karbi ereng ahu keso dun nang arlo? Bang tha theklonglo ho. Camera person. Bang tha, bang tha. Halapu la theklonglo di, halapu ke Naga atumlo. Ilitum a-Karbi aphan patumi untik nangketheng nangkechokdun atumlo, langtha. Pini labangso alam kachingvai aphansi kevang, sitame bang ke chingki jom chethan jom aphan aning hanghe. Pini kevang jang bang pharo pharo kevang. Sitame ilitum a-Karbi ke kopi athema kachingki kachethan aphansi kevang chot. Langtha ilitum a-Karbi ke masa sebe. Laso ajok halapu sitame raikom saikhi atum tonlo, lapu atum nangpaparong-edetlo lapen lapu sitame raikom asaikhi atum aphan patonlo, lasi ladak angbong bikoklo. Lasi kopi athesi patumi areng ahu keso nangdak ma lapen komat ma atum aphansi ketheng kechok ma, ethe thini arjun ho. Ilitum pini ladak kachingrum nangkok kopi aputhak lo? Kopi apotsi pini ladak ilitum ladak Choto Lengri along mate ilitum dak Karbi Anglong along dak kachingrum nangkok patumi hajong. Ilitum a-Karbi aphan Naga atum nangkachenek dak, itum dak lal dak longle nangkachelang ajoine pen itum aphan nangketheng nangkechok. Itum Karbi aphan meme henono latum nangpu. Lasi kaike tame non ke aphrang a-Karbi kali, non ke itum chechakche. Lasi non ilitum aphan latum ta monit chepangrum, lasi kadokave Karbi atum ta lang-oi yo. Pini ladak an Naga atum sitame bang an bak doji, ladak alanglitum kevang? Non dak bang 200 bak do. Ilitum a-Karbi bang an bak doji? Do, ilitum ta bang 300 bak do, non amat ke yo, kehang bomlo, bang bomlo, lasi aphrang Karbi kali non itum ta. Chorolo. Lahelo atumi ilitum a-Karbi aphan ladak Choto Lengri along penang an areng ahu nangpasodunlo. Laso ajok tove tongsekot pen Manja hadak medical an ponsi alanglitum aphan treatment korilo lapen non bangphli areng ahu kapasovek atum aphan non Dillai thana alongsi dolang, alanglitum aphan non karju patek tokbom nang. Lasi lahelo ilitum border along non apor labang ke kevang kachere nangji apor nangleroklo. Athe ilitum lapu Nagaland ari dade, ilitum Meghalaya border ari dade, ilitum methang Karbi atum border along areng ahu keso chimit mepin ason mandetlo. Lasi kopi athesi ilitum border along ilitum Karbi akhei atum kopi apotsi la-an ereng keso nang-aretlo? Lake ilitum aporsi chinipo.